Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Mreḥba yakk s les abonnés jdiden i d-yernan, mreḥba s wigad ad d-yernun. Ad d-iniɣ i les abonnés-inu jdiden, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen. Ncallah la chaîne-agi ad ken-teɛǧeb, ncallah siwa lfayda ad tawim sɣur-i. La vidéo n wass-agi d taxfafet kan, d tamecṭuḥt. Ad ken-awiɣ kan yid-i i wakken ad d-kkseɣ lxeḍra i d-yefkan yakk di tebḥirt. Amek i wen-d-nniɣ di la vidéo-nni iɛeddan, akay il suffit ad txebceḍ kan akka ciṭṭaḥ, netta wen-d-yefk rrezq mebla cceḥḥa, axaṭer seg wakay i d-ittak rrezq. Ṣafi, ad wen-d-iniɣ, ad ken-conseiller, win yesɛan ciṭṭaḥ n wakay ar rrif n uxxam-is, ad t-ixdem. Aṭas i yettwayin belli lxedma n wakay teɛteb. Bien sûr, ma tekkreḍ i waṭas, ad thebbreḍ à gauche à droite, dinna d ṣṣeḥ yeɛteb. Ma txedmeḍ lqis-ik, ad txedmeḍ ciṭ. Au contraire, i dinna yella usteɛfu, yella ccɣel ma d-tekkseḍ akken i déjà lɣella-nni-inek, déjà ad tferḥeḍ u ad testeɛfuḍ kter wa kter. Donc, ad d-iniɣ wa d-ɛawdeɣ, kkret ad txedmem, yelha win ixeddmen, deg-s d le sport, en même temps deg-s ad d-tawiḍ akkagi lxir s wis ad tferḥeḍ. Dagi tura ad wen-d-iniɣ ur sṭuqquteɣ ara fell-awen lhedra, ad ken-ǧǧeɣ ad tferrǧem la vidéo, ferrǧet-tt arma d taggara, ncallah la vidéo ad ken-yeɛǧeb, ncallah la vidéo s wis i d-tesfaydim akk, ncallah. Ad ken-id-mmektiɣ kan, i tettut ara s les partages, i tettut ara s les commentaires, ay yessayen lmural, i tettut ara s les j'aime. Axaṭer s les j'aime-nni txeddmem, ma txeddmem les j'aime, s wis ad tettayi la vidéo-inu, wa ttwayin aṭas lɣaci, i wakken le YouTube ay tt-id-yettayi d asawen, wa ttwayin aṭas lɣaci. Wa d sfaydin akk seg wayen ara xeddmeɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iheddun, ncallah.